O, mae lot yn defnyddio'r canolfan. Chydig llun, di Mercher a di Gwener, mae clwb Cynod yn ni. A mae hwnna'n mynd yn dda. Mae hwnna wedi bod yn mynd ar 2011. Mae ti a fi, Cylch Plant yn ni yma, a Chabwra di Mawrth. Mae yoga yma. Mae clwb garddo. Clwb bwyd. Wel, ni di agor Caffi Henllys achos oedd dim byd ffrin yn yr ardal. A wel, mor belled bod yn mynd yn dda. Ni ar agor o yn yr awr 8 i yn yr awr 1 a gobeithio yn y dyfodol bod ni'n gallu agor mwy hir a wneud fwy o bethau. Achos ni di agor caffi, ni di goffa cael cwc a mi eisiau help yno fe. So mi eisiau help yno ni i dalu nhw. So byddai'n gwneud gwaniaeth mawr i ni.